คุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสกลับมาที่คริสตจักรเบธานีอีกครั้งหนึ่ง Saya bersyukur bisa kembali lagi di gereja Bethani. เห็นมีหลายคนที่หน้าตาใหม่ๆ Saya melihat wajah-wajah baru di sini มีหลายคนที่รู้จักแล้ว dan juga banyak yang saya kenal. ตั้งแต่ผมไม่ได้มาที่นี่เมื่อหลังจากปี 2009 Terakhir kali saya datang tahun 2009. เวลาไปรวดเร็วมาก Waktu begitu cepat berjalan. แต่ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้มาอยู่ที่นี่ Saya bersyukur hari ini ada di sini. เอเมน Amin. พี่น้องรักพระเยซูไหมครับ Saudara mengasihi Tuhan Yesus? เอเมน Amin. รักพระเยซูนะ Mengasihi Tuhan Yesus ya. เอเมนฮาเลลูยา Haleluya. เพราะว่าพระเยซูรักคุณ Karena Tuhan Yesus mengasihi saudara. ความรักของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยน Kasih Tuhan tidak pernah berubah. เรามีความชื่นชมยินดีในพระองค์ Kita memiliki sukacita di เรา dalam มี Tuhan. สันติสุขในพระองค์ Kita memiliki damai di dalam Tuhan. เราเผชิญทุกอย่างได้โดยองค์พระเยซู Kita menghadapi semua masalah dengan Tuhan Yesus. เพราะเราเป็นลูกของพระองค์ Karena kita adalah anak Allah. เอเมน Amin เพราะ saudara. เราเป็นลูกของพระองค์ Kita adalah anak Tuhan. ในพระเยซูไม่มีอะไรยากสำหรับพระองค์ Di dalam Tuhan tidak ada yang sukar bagi dia. เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปที่จังหวัดพัทลุงภาคใต้ Minggu lalu saya ke Provinsi Patalung di selatan Thailand. ตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันพฤหัส Sejak hari Selasa sampai hari Kamis. เราไปกับทีมที่ไปประกาศที่จังหวัดพัทลุง Kami berangkat bersama tim memberitakan kabar baik di Patalung. วันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืน Hari Minggu pada malam hari ทีมงานของเราก็เอารถบรรทุกมีรถบรรทุกแล้วก็ขับเองนะรถบรรทุกแล้วมีเครื่องเสียงกับเครื่องดนตรี tim kami membawa truk nyetir sendiri untuk membawa alat-alat musik. มี3คนขับไปด้วยกัน Kita ada 3 orang dalam truk tersebut. เมื่อขับจากกรุงเทพเที่ยงคืนไปถึงประจวบ Malam hari dari hari Minggu malam dari Bangkok sampai di Prachuap. ไปถึงอำเภอกุยบุรี Sampai di Ampel Kuiburi namanya. ประมาณสักตี Sekitar jam 5 pagi. 5ก็ปรากฏว่ามีอุบัติเหตุ Ternyata terjadi kecelakaan. รถบรรทุกของเราได้พลิกคว่ Mobil truk kami terbalik ำกลางถนน di tengah jalan แล้วก็คว่ำไป dan terbalik ร saudara. ถก็สไลด์ไปที่บนถนน Lalu mobil slide ke pinggir jalan. แล้วก็ควันก็เต็มรถเลย Asap penuh. รถทุกคันที่ตามมาก็จอดเพราะว่าเราขวางอยู่2เลน Sehingga membuat mobil yang di belakang macet karena kami menghalangi 2 lane jalanan. แล้วก็ทั้ง3คนที่อยู่ในนั้น Ketiga orang yang di dalam mobil tersebut ก็ตะโกนในพระนามพระเยซู mereka berteriak dalam nama Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. แล้วก็หลังจากนั้นรถหยุด Lalu mobil berhenti. แล้วก็มองไม่เห็นเพราะว่าควันเต็มหมด Dan mereka tidak bisa melihat apa-apa karena di mobil tersebut penuh แล้ว dengan ก็ asap. พยายามออกมาจากรถ Mereka berusaha keluar dari ออกมา mobil. จากรถได้ Ketika keluar dari mobil tersebut, ทุกคนก็แปลกใจ semua orang terkejut ว่าอัศจรรย์ dan aneh. ไม่มีใครเป็นอันตราย Tidak ada yang mengalami kecelakaan, tidak ada yang mengalami luka-luka, paling luka-luka kecil, แล้ว saudara. ก็ดังนั้นเมื่อเรามีรถอีกคันหนึ่งคือเป็นรถตู้ใช่ไหม Dan kita ada satu mobil van lagi yang mengikuti ออก rombongan จากกรุงเทพประมาณสัก7 โมงเช้า keluar dari Bangkok jam 7 pagi. มี15 คนไปด้วย Ada 15 orang di dalam แล้วก็ mobil ไปพบเขา dan kita jumpai เขา mereka โทรมาตั้งแต่ตอนที่ mereka telepon มีอุบัติเหตุ sejak terjadinya kecelakaan แล้วก็ปรากฏว่าขอบคุณพระเจ้า dan kita bersyukur เครื่องดนตรีแล้วก็เครื่องเสียงก็ยังดีอยู่ alat musik segala macam masih baik kondisinya. กีตาร์โปร่งนะฮะ Gitar โอเวอร์ชัน1 ตัว ada gitar Kok ovation sia? rusak 1. แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเสีย Selebihnya nggak ada yang rusak. เราก็เป็นห่วงว่าเราจะหยุดไหมเราไม่ต้องไปไหม Kami khawatir apakah harus dibatalkan acaranya. แต่น้อง3 คนบอกอาจารย์ไปต่อ Tetapi ketiga orang tersebut bilang lanjutkan. เราก็ต้องนะครับขนเครื่องดนตรีเช่ารถบรรทุกอีกคันหนึ่งนะครับใส่เครื่องดนตรีไป Jadi kita sewa truk yang baru, memindahkan alat-alat musik tersebut dan terus แล้วก็ berjalan. คืนนั้นเราก็จัดประกาศที่ในพัทลุง Pada malam itu kita adakan KKR di 3 วันด้วยกัน 3 hari. ตอน
เช้าเราก็ไปโรงเรียน Pada pagi hari kita ke sekolah. โรงเรียนแรกมี1,200 คน Di sekolah pertama ada 1.200 orang yang วัน datang. ต่อมาเราไปอีกโรงเรียนหนึ่ง Hari berikutnya kita pergi ke sekolah yang มี lagi อีก lain. 400 คน Ada 400 orang, เป็นนักเรียนไฮสคูล anak-anak SMA. แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะกลางคืน3 คืนตั้งแต่13 14 15เราประกาศที่ในจังหวัดพัทลุง Dan malam hari tanggal 13, 14, 15 kita adakan KKR. ทั้งในโรงเรียนแล้วก็ในชุมชนที่เราประกาศ Di sekolah dan di desa-desa. มีประมาณ200 กว่าคนรับเชื่อ Ada 200 orang bertobat percaya Tuhan. เอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาวันนี้ผมก็อยากจะได้ให้พี่น้องผมรู้ว่าพี่น้องกำลังอธิษฐานเผื่อหลายประเทศ Hari ini saya tahu saudara sedang mendoakan bagi bangsa-bangsa. และทุกครั้งรู้ว่าพี่น้องอธิษฐานเผื่อประเทศไทย Dan saya tahu saudara juga mendoakan Thailand. เราเห็นพระเจ้ากำลังเคลื่อนไหวในประเทศไทย Kita sama-sama sedang melihat kegerakan Tuhan sedang bekerja di Thailand. คำอธิษฐานของพี่น้อง Doa saudara และพี่น้องได้มีส่วน dan saudara ที่จะนำคนไทย ada bagian หรือว่าพี่น้องอินโดนีเซียที่อยู่ในประเทศไทย untuk membawa bangsa Thailand atau orang-orang Indonesia di ให้มา Thailand รู้จักกับองค์พระเยซู untuk datang mengenal Tuhan Yesus. นี่คือหัวใจขององค์พระเยซู Ini adalah hati Tuhan. อยากเห็นทุกคนได้รับความรอ Ingin ด melihat semua orang diselamatkan. เรายินดีที่จะทำงานหนักเต็มที่ Kita akan bekerja keras. อันตรายเราก็ไม่กลัว Bahaya kita tidak takut เพราะเราเชื่อว่าพระเยซูยิ่งใหญ่ karena kita tahu Tuhan ทุ ajaib. กคนจะต้องได้ยินพระกิตติคุณ Semua orang pasti mendengar firman Tuhan. วันนี้ผมมีที่จะให้พี่น้องได้ดูใน presentation นี้ Hari ini saya ada sebuah presentasi เพื่อพี่น้องจะได้อธิษฐานเผื่อประเททศไทย supaya saudara dapat mendoakan bagi และพันธ bangsa กิจ Thailand ที่รับใช้อยู่ด้วย dan dalam misi saudara juga. นี่จะเป็นพันธกิจสยาม Dream Center Ini adalah misi Siam Dream Center. เมื่อปี 2008 Pada tahun เดือน 2008, พฤศจิกาพระเจ้าได้ให้สยาม Dream Center เกิดขึ้น bulan November 2008 Tuhan izinkan ada Siam Dream Center. มีน้องๆวัยรุ่นหลายคนที่คริสตจักรสยามกรุงเทพ Banyak anak-anak muda di gereja Siam Bangkok Church ออกมาจากงาน keluar dari pekerjaan และร่วม mereka นิมิตเดียวกัน dan memiliki satu visi ที่จะประกาศให้ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาว untuk memberitakan kepada anak-anak muda Thailand คนในชุมชน dan orang-orang di คนไท desa-desa, ยทุกคน semua orang Thailand ได้รู้จักกับองค์พระเย untuk ซู mengenal Tuhan Yesus Kristus. ขอบคุณพระเจ้า Kita bersyukur วันนี้ hari ini เรามาประมาณเกือบ3 ปีแล้ว sudah hampir 3 tahun พระเจ้าใช้เราอย่างมากมาย Tuhan memakai kami. แล้วก็จะมีภารกิจในโรงเรียน Ada misi ke sekolah-sekolah, ในคุก ke penjara, ในชุมชน ke komunitas-komunitas. แล้วก็ผมจะมีภารกิจอีกอันหนึ่งที่จะให้พี่น้องได้เห็นว่าพระเจ้ากำลังทำงานก็คือเป็นภารกิจวัยรุ่น dan misi kepada anak-anak muda, Youth for the Nation Youth for the Nation. ที่เราจัดงาน Bangkok Call Kita adakan acara Bangkok Call ให้วัยรุ่นอธิษฐานเผื่อวัยรุ่น supaya anak muda saling mendoakan satu sama ให้ lain, รู้ว่าเจเนอเรชันของเขานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ supaya mereka sadar bahwa generasi mereka adalah เขา penting, รักเจเนอเรชันของเขา supaya mereka mengasihi ประ generasi กาศและนำวิญญาณ mereka dan membawa orang datang แล้วก็ kepada Tuhan ช่วยคนในเจเน dan อเรชัน menolong orang-orang di generasi ผ่าน mereka คำอธิษฐาน lewat doa-doa หนุนใจให้เขาประกาศเป็นพยาน dan kita mengajarkan mereka untuk memberitakan Injil. เราพี่น้องจะเห็นงานเกี่ยวกับ National Prayer Day Dan saudara akan melihat ada acara National Pray Day. ก็ปีนี้เราจะเริ่มเดือนหน้า Tahun ini kita akan mulai bulan depan, วันที่1 ตุลา tanggal 1 Oktober. แล้วก็ไปจบ40 วันจนถึงวันที่9 พฤศจิกายน 40 hari sampai tanggal 9 November. ก็จะมีเว็บไซต์ blessthailand.net Ada websitenya di blessthailand.net. เราพยายามทำเป็นภาษาอังกฤษด้วย Kita berusaha untuk membuatnya dalam bahasa เรา Inggris พี่น้อง juga. สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ Saudara dapat melihatnya แล้วก็อธิษฐานเผื่อเรา dan doakan kami juga, เรา saudara. จะมีคำอธิษฐานทั่วทุกจังหวัดที่ส่งเข้ามา Kita akan berdoa di seluruh เป็น provinsi. เป็นเขาเรียกว่าคำที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อจังหวัดของเขา Kita adakan pokok-pokok doa siapa yang ingin di provinsi apa yang ingin didoakan soal และ apa. เราปีนี้ Dan tahun ini เป็นต้นไปจนถึงปี 2015 sampai tahun 2015 ผู้นำประเทศไทยประมาณ 5,000 คน ada pemimpin-pemimpin gereja di Thailand sekitar 5.000 orang. เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมา Pada bulan Mei yang lalu เราประชุมที่
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต Kita adakan meeting di Thammasat Transit University และเรามีนิมิตเดียวกัน dan kami memiliki satu ว่า visi ในปี 2015 di tahun 2015 เราอยากจะเห็นคนไทย kita ingin melihat orang Thailand เป็นคริสเตียน1 ล้านคน menjadi ada anak Tuhan di bangsa Thailand 1 juta orang. เห็นไหม Amin, saudara. เกือบ200 ปีเรามีประมาณ 400,000 คนแล้ว Sudah 200 tahun lebih kita hanya ada 400.000 ตอน orang yang นี้ percaya Tuhan. เรามี 400,000 คน Saat ini orang Thailand yang percaya Tuhan จากปีนี้จนถึง 400.000 orang. ปี 2015 Sejak hari ini sampai tahun เราอยากจะเห็น 2015 อีก 600,000 คน kita ingin melihat 600.000 orang lagi. Haleluya. Dalam nama Tuhan. เป็นทั้งหมด1 ล้านคน 1 juta orang visi kita. เราต้องการให้พี่น้องมีส่วนร่วม Kami ingin saudara juga ambil bagian ว่าเราจะเป็น1 คนนั้น bahwa kita akan menjadi satu orang ที่จะ tersebut นำคน yang akan membawa jiwa มีส่วนใน1 ล้านคนนั้น di dalam di antara satu ให้ orang มาได้รับความรอดในองค์พระเยซู menerima keselamatan dalam Tuhan Yesus Kristus. แล้วก็มีงานเกี่ยวกับพันธกิจ Living Miracle Ministries Dan kita juga ada misi Living Miracle Ministry ตั้งแต่ปี 2009 sejak tahun 2009 จนถึงวันนี้ sampai hari ini. เราไปมากกว่า 20 จังหวัดทั่วป Kita ระเทศ sudah melayani di 20 provinsi. มีคนนับแสนคนที่ได้ยินพระกิตติคุณ Ratusan ribu orang mendengar firman คริสต Tuhan. จักรหลายคริสตจักรได้รับการหนุนน้ำใจท้าทาย Banyak gereja ditantang เพื่อที่ออกไปประกาศ untuk keluar. มีหลายคนหายโรค Banyak orang disembuhkan. เอาละเดี๋ยวจะให้เห็นภาพใน Mari นี้ saudara, kita akan sama-sama melihat presentasi ini. เป็นพันธกิจของสยามดิวเซ็นเตอร์ที่ไปได้ใช้เรา Ini adalah Siam Dream Center เพื่อประกาศถึงความจริงขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในโรงเรียน dan mengadakan Injil di sekolah-sekolah. ไปตรงนั้นคือเป็นโอกาสที่ดีมากมีมุสลิมด้วยเราใช้ดนตรีนะเราใช้ละคร Ada drama, ada musik. นี่เป็นทีมงานที่เราไปด้วยกันทีมงานนี้ไปพัทลุงด้วย Tim ini juga ke Patalung kemarin. เรามีเป็นทีมคอมเมดี้ Ada juga เพราะคนไทยชอบตลก komedi karena orang Thailand suka yang lucu-lucu. แล้วเรามีโปรแกรมในการที่จะเข้าไปสอนเด็กนักเรียน Kami ada program untuk mengajar เพื่อ anak จะช่วยใน sekolah เรื่องความฝันของเขา untuk menolong mimpi mereka เพื่อที่ให้เขารู้จักตัวเขาเอง supaya mereka mengenal diri ใน mereka. ใช้ DISC โปรแกรม DISC ISC nama เพื่อจะ programnya รู้จักว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน supaya mereka mengenal แต่ siapa เราได้มีโอกาสที่จะประกาศพระกิตติคุณขององค์พระเยซู kita juga ada kesempatan untuk mengabarkan Injil. Dan เราก็สนับสนุนเขาเกี่ยวกับความฝันของเขา Kami juga mendukung mereka dalam mimpi-mimpi mereka อยากจะเป็นดาราอยากจะเป็นนักร้องอะไรเราอยู่ให้กำลังใจกัน aktor แล้วนี่เป็นทีมงาน ini misi kami. นี่ภรรยาผม Tadi istri saya, istri pastor. เราทำเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ทำเป็นแบบนี้ Kita bikin semacam konser. เราที่ฐานเพื่อ Kami อันนี้มา Living Miracle Ministry ini Living Miracle Ministry. ทั่วประเทศไทยมากกว่า 20 จังหวัดแล้ว Sudah lebih dari 20 provinsi di วัน seluruh ที่ Thailand. 25 ที่จังหวัดสมุทรปราการ Tanggal 24 เดือน dan ตุลา 25 เดือน Oktober bulan depan akan diadakan di Samut Prakan. และวันที่ 9 ถึง 11 ที่กรุงเทพ Dan pada tanggal 9 sampai 11 akan เดือน diadakan ธันวา di Bangkok. Nah, Youth Organization ในเรื่องงานวัยรุ่น Present Worship and Pray ดี
นี่เป็น Bless Thailand Prayer Network Ini adalah Bless Thailand Prayer Network. ปีที่แล้วประมาณ 5,000 กว่าคน Tahun lalu sekitar 5.000 orang. เราเดินจากสนามหลวงมาที่ใต้สะพานพระราม 8 Kita parade dari Sanam Luang ke รัศกาลพระเจ้าที่ฐานเผื่อประเทศไทย Jembatan Kramat ทุก 8. จังหวัดก็ทำเหมือนกัน Semua provinsi juga bersama-sama melakukan. เป็นการที่ฐานเผื่อประเทศไทยอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นนะครับว่าคริสเตียนไทย 100,000 คน Ini yang kita ingin lihat 100.000 orang. นะฮะมีผู้นำ 5,000 คนที่มา Ini acara meeting ทั่วประเทศไทย pemimpin gereja. With him we can เราเชื่อว่าโดยพระองค์เราทำได้ Kita percaya kita bisa เรา lakukan. จะเป็น 100,000 เพื่อจะนำ1 ล้านคนมาในปี 2015 Kita akan membawa 1 juta orang datang kepada Tuhan. เห็นไหมฮาเลลูยา Amin. พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเรา Tuhan menjawab doa kita. พระเจ้ากำลังเคลื่อนคริสตจักรของพระองค์ Tuhan sedang menggerakkan gerejanya. ในยุคสุดท้าย Di akhir zaman, พระเจ้าจะให้เราทุกคนมีชัยชนะ Tuhan akan memberikan kemenangan kepada เพราะพระคัม kita. ภีร์ได้บอกว่าอย่างนี้ว่า Karena Alkitab berkata, คนที่เชื่อ orang yang percaya ว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ bahwa Tuhan Yesus adalah เราจะเป็น Kristus, คนที่ชนะโลก kita adalah orang yang menang. เอเมน Amin, ฮา saudara. เลลูยาอยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อ Saya minta nanti saudara ต doakan อนนี้ส kami. ยามดรีมเซ็นเตอร์ Saat ini Siam Dream Center, เราต้องการเงินจำนวนหนึ่ง kami membutuhkan sejumlah dana. ตอนนี้เราซื้อเครื่องเสียง Saat ini เครื่องเสียงใหญ่ kami beli alat musik yang besar เพื่อว่าเราจะสามารถที่จะเอาไปประกาศได้ karena untuk dapat kami gunakan dalam คนเป็นพันๆคนได้ยิน KKR banyak ribuan orang ตอน mendengar. นี้เราซื้อมาแล้ว Saat ini kita telah membeli, ขอบคุณพระเจ้าที่ kita เรา bersyukur ที่เจ้าของขายให้กับเรา karena ownernya menjual kepada kami ครึ่งราคา hanya setengah harga. ราคาทั้งหมดอยู่ประมาณ1,800,000 Jumlah totalnya 1.800.000 baht. เขาขายให้เราอยู่ 900,000 บาท Dia menjual kepada kami 900.000 saja. ตอนนี้เราหาเงินได้แล้ว 500,000 บาท Saat ini kita telah dapat dana 500.000, แต่ว่าเรายังขาดอีก 400,000 บาท masih kurang 400.000. ถ้าพระเจ้าดลใจคุณ Kalau Tuhan menyentuh hati saudara ที่จะมีส่วน untuk mengambil เพื่อเรา bagian จะใช้เครื่องเสียงนี้ agar kami gunakan alat musik ini เพื่อที่จะประกาศพระกิตติคุณขององค์พระเยซู untuk memberitakan Injil. เราอยากจะเห็นคนไทยนับล้านคนมาเชื่อ Kita ingin melihat jutaan orang Thailand Kita datang harus kepada Tuhan. Kita harus เรา bekerja. ต้องมีส่วนร่วมกัน Kita harus mengambil sama-sama mengambil อธิษ bagian. ฐาน Doa แล้วก็ออกไป dan keluar. อธิษฐาน Berdoa แล้วก็ใช้คนออกไป dan utus orang keluar. แล้วเราจะเห็นประเทศไทย Dan kita akan melihat เห็นทุก Thailand ประเทศที่เราอธิษฐาน dan setiap tempat yang kita พระกิตติ doakan. คุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า Injil firman Tuhan จะ Yesus ถูกประกาศออกไป akan diberitakan อย่างชัยชนะ dengan kemenangan. เอเมน Amin. ฮาเลลูยา Haleluya. พี่น้องดีใจไหมที่เราเป็นลูกของพระเยซูของพระเจ้า Saudara, teruskan kita adalah anak-anak Tuhan. เอเมนเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ใช่ไหม Kita percaya bahwa Tuhan Yesus adalah juru selamat kita. Amin. เอเมนให้เราเปิดพระคัมภีร์ด้วยกัน Mari kita sama-sama buka Alkitab kita 1 ยอห์นบทที่ di 1 Yohanes pasal ke-5. 5 ความเชื่อมีชัยเหนือโลก Iman yang menang atas dunia. ความเชื่อ Iman มีชัยเหนือโลก menang atas dunia. ฮาเลลูยา Haleluya. แต่ต้องเป็นความเชื่อที่ถูกต้อง Tetapi harus merupakan iman yang benar. ถ้าคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ Kalau orang percaya bahwa Tuhan Yesus adalah Tuhan, เราก็เกิดจากพระเจ้า kita lahir dari เราจะอ่าน Tuhan. ด้วยกัน Kita sama-sama baca, saudara. ตั้งแต่ข้อที่ 1 Yohanes 5 ayat pertama 1 ถึงข้อที่ sampai dengan ayat ke-5. 1 Yohanes 5 ayat 1 sampai 5. Setiap orang yang percaya bahwa Yesus adalah Kristus lahir dari Allah, dan setiap orang yang mengasihi Dia yang melahirkan, mengasihi juga Dia yang lahir daripadanya. Inilah tandanya bahwa kita mengasihi anak-anak Allah, yaitu apabila kita mengasihi Allah serta melakukan perintah-perintahnya. Sebab inilah kasih kepada Allah, yaitu bahwa kita menuruti perintah-perintahnya. Perintah-perintahnya itu tidak berat, sebab semua yang lahir dari Allah mengalahkan dunia. Dan inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iman kita. Siapakah yang mengalahkan dunia selain daripada dia yang percaya bahwa Yesus adalah anak Allah? 5พี่น้องที่รัก Saudara yang terkasih,
คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ Orang yang percaya bahwa Yesus adalah Kristus เกิดจากพระเจ้า lahir dari Allah. การเกิดจากพระเจ้าเราจะต้องเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ Untuk lahir dari Allah kita harus percaya bahwa Yesus adalah Kristus. พระเยซูเป็นมนุษย์ Tuhan Yesus lahir sebagai manusia, แต่พระเยซูเป็นพระเจ้า tetapi Dia juga Allah. พระเยซูเป็นพระคริสต์ Tuhan Yesus adalah Kristus. เมื่อพระองค์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน Ketika Dia mati di atas kayu salib และในวันที่สาม dan pada hari yang พระองค์ ketiga ฟื้นคืนพระชนม์ ketika Tuhan bangkit dari mati, วันนั้นพระองค์เป็นพระคริสต์ saat itulah Dia adalah Kristus. พระคริสต์แปลว่าพระผู้ช่วยให้รอด Kristus artinya juru selamat. เมื่อพระเยซูเป็นพระคริสต์ Ketika Yesus adalah พระองค์ Kristus, ชนะความตาย Tuhan telah menang atas maut. พระองค์ชนะเหนืออำนาจของมารซาตาน Tuhan menang atas kuasa-kuasa iblis. พระองค์เป็นพระเจ้าสูงสุด Dia adalah Allah yang maha tinggi. พระบิดาได้มอบบัลลังก์เบื้องขวาพระหัตถ์ให้กับพระเยซู Bapa di surga telah memberikan tahta sebelah kanan kepada Tuhan Yesus. เมื่อพระเยซูเป็นพระคริสต์ Ketika Tuhan Yesus adalah Kristus, ทุกอำนาจ segala kuasa, ผีทุกตัว segala iblis, segala roh-roh jahat, อำนาจของมารซาตานทุกอย่าง segala roh-roh jahat อยู่ apapun ใต้พระบาทพระเยซู sudah di bawah kaki Tuhan Yesus. พระเยซูจึงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ Sehingga Dia adalah Tuhan yang penuh kuasa. Dia adalah Kristus. ถ้าคุณกับผม Kalau saudara dan saya, ถ้าคนทั่วโลกที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ kalau semua orang percaya bahwa Yesus adalah เรา Kristus, ก็เกิดจากพระเจ้า kita semua lahir dari Allah. วันนี้คุณเชื่อพระเยซูเป็นพระคริสต์ไหม Saat ini saudara percaya tuh Yesus adalah Tuhan? คุณเชื่อไหมพระเยซูเป็นพระคริสต์ Percaya Yesus adalah พ Tuhan? ระองค์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กาง Tuhan เขน telah mati di atas kayu พระองค์ salib. ได้ฟื้นคืนพระชนม์ Tuhan telah bangkit dari maut. และพระองค์ทรงเป็นยังทรงพระชนม์อยู่เป็นนิจ Dan Tuhan masih hidup sampai hari ini. พระองค์เป็นเหมือนเดิมเมื่อวานนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจ Dari dulu, sekarang, bahkan sampai selama-lamanya. ถ้าเราเชื่อ Kalau kita percaya, เราเกิดจากพระเจ้า artinya kita lahir dari ฮาเล Allah. ลูยา Haleluya. เราเป็นคนที่เกิดจากพระเจ้า Kita adalah orang yang เพ lahir ราะเรา dari เชื่อว่าพ Tuhan. ระเยซูเป็นพระคริสต์ Karena kita percaya Yesus adalah Tuhan. คนที่รักพระองค์ก็จะคนที่รักพระองค์ผู้ทรงให้กำเนิดก็รักคนเกิดจากพระองค์ด้วย Dan barang siapa yang mengasihi Dia juga lahir dari Allah. นั่นหมายความว่า Itu artinya เราต้องรักซึ่งกันและกัน kita harus mengasihi satu sama lain. คนที่เกิดจากพระเจ้า Orang yang lahir dari Allah ต้องรักทุกคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ harus mengasihi orang yang percaya bahwa Tuhan Yesus adalah Tuhan. ในที่นี้เรามีทั้งคนอินโดนีเซีย Di sini kita ada orangคนไทย Indonesia, orang Thailand, อาจจะมีอีกหลายชาติที่อยู่ที่นี่ ada bangsa lain เพราะ juga ว่า di ที่ sini. นี่เป็นคริสตจักร international Karena di sini adalah International Church. เอเมนฮาเลลูยา Saudara, พี่น้องที่รักเราเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์เราต้องรักกัน ketika kita percaya bahwa Yesus adalah Tuhan, kita harus saling mengasihi. วันนี้โลกไม่รักกัน Hari ini dunia tidak saling mengasihi. ทุกหนทุกแห่งมีการฆ่ากัน Di mana-mana terjadi มี pembunuhan, สงคราม terjadi perang, มีการแข่งแย่งกัน terjadi perebutan perkelahian. แต่ในคริสตจักรของพระเจ้า Tetapi di gereja Tuhan, สำหรับคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริ bagi สต์ orang yang percaya bahwa คน Yesus ที่ adalah เกิดจากพระเจ้า orang yang lahir di dalam Tuhan, เรารักซึ่งกันและกัน kita mengasihi satu sama lain. ถ้าเราเกลียดชังคนอื่น Kalau kita membenci satu sama lain, เราไม่ได้เกิดจากพระเจ้า artinya kita tidak lahir dari เพราะว่า Tuhan. พระเจ้าเป็นความรัก Karena Tuhan adalah kasih. เอเมน Amin, saudara. เอเมนไหม Amin, saudara. แท้ที่จริงพระเจ้าไม่ให้เราแค่รักคนที่เกิดจากพระเจ้าเท่านั้น Dan Tuhan juga tidak hanya menyuruh kita untuk mengasihi พระ orang เจ้า yang ให้เรา lahir. รักคนบาปด้วย Tuhan juga ajarkan kita untuk mengasihi เห orang มือนอย่าง berdosa. ที่พระเยซู Seperti yang Tuhan Yesus รักคนบาป lakukan, mengasihi เมื่ orang อก่อนเรา berdosa. เป็นคนบาป Sebelumnya kita adalah orang yang แต่ berdosa. วันนี้เราพระเยซูคริสต์เจ้าได้ยกโทษให้แก่เราแล้ว Tetapi saat ini Tuhan telah mengampuni dosa ชำระ kita, เราให้สะอาดแล้ว memurnikan เรา hidup เป็นลูก kita. ของพระองค์แล้ว Kita adalah anak Tuhan. เราเกิดจากพระองค์ Kita แล้ว telah lahir dari เรา Tuhan. รักทุกคนครั Kita บ mengasihi semua orang. ขอ Amin. ความรักของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา Biarlah kasih Tuhan masuk dalam hidup ถ้าวัน kita. นี้คุณเกลียดใคร Kalau hari ini saudara ada หรือ kebencian เกลียดคนพี่น้องที่อยู่ในโบสถ์ atau tidak mengasihi orang yang di dalam กลับใจ gereja, ใหม่ bertobatlah. เพราะคุณเกิดจากพระเจ้า Karena saudara lahir คุณจะ dalam รักพี่ Tuhan. น้องของคุณ Saudara harus mengasihi saudara-saudara. เห็นไหม Amin, saudara. ฮาเลลูยา Haleluya. แล้วคนที่เกิดจากพระเจ้าต้องประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้า Dan orang yang lahir di dalam Tuhan harus melakukan ในข้อที่สองบอกอ perintah-perintahnya. ย่างนี้ Di ayat yang โด kedua, ยข้อนี้เราจะรู้ว่าคนทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้า คือเมื่อเรารักพระเจ้า และประพฤติตาม
พระบัญญัติของพระองค์ Inilah tandanya bahwa kita mengasihi anak-anak Allah, yaitu apabila kita mengasihi Allah serta melakukan perintah-perintahnya. เราจะรู้ว่าใครรักพระเจ้า Kita tahu siapa yang mengasihi Tuhan. ไม่ใช่คนที่พูดว่ารักพระเจ้า Bukan orang yang berkata saya mengasihi Tuhan. ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงว่ารักพระเจ้า Bukan orang yang bernyanyi aku mengasihimu ya Tuhan. คนที่รักพระเจ้า Tetapi orang yang mengasihi เขา Tuhan, จะเชื่อฟัง mereka ทำตามที่พระเจ้าสอน mendengar dan melakukan ajaran yang Mereka diajarkan. Ketika mereka เมื่อ bersalah, เขาทำบาป ketika mereka berdosa, จะสารภาพ mereka akan mengaku จะกลับใจใหม่ dan bertobat และจะมาเชื่อ dan datang เชื่อฟังพระองค์ percaya ประพฤติตามพระบัญญัติ dan melakukan perintah-perintahnya. เพราะข้อที่ 3 บอกว่า Karena di ayat yang ketiga, ความรักต่อพระเจ้าอย่างนี้ sebab inilah kasih kepada Allah, คือเมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระหนักเกินไป yaitu bahwa kita menuruti perintah-perintahnya, perintah-perintahnya itu tidak berat. พูดง่ายๆก็คือว่า Kalau kita bicara dengan simple, ทุกสิ่งที่พระเจ้าสอนในพระวจนะนี้ semua yang Tuhan ajarkan lewat firman-Nya เราทำได้ kita bisa lakukan, เราทำได้ kita bisa เพราะ melakukannya ไม่เป็นภาระหนักเกินไป karena itu tidak berat. ฮาเลลูยา Haleluya. เห็นไหม Amin, saudara. มีธรรมบัญญัติกฎเกณฑ์ของศาสนาต่าง Banyak aturan-aturan, perintah-perintah yang diajarkan di ๆ agama-agama หนักมาก sangat berat. บางศาสนาให้ไม่กินข้าว Beberapa agama nyuruh untuk tidak makan. บางศาสนาให้เดินนะอย่างนี้ Ada yang nyuruh untuk jalan keliling. บางศาสนาให้นะmeditate ใช่ไหมเพื่อที่จะพบพระเจ้า Ada yang bilang harus meditasi untuk bertemu dengan Tuhannya. ต้องปฏิบัติ Harus melakukan. กินข้าวมื้อเดียว Makan sehari sekali. นะหนักมาก Berat sekali. แต่พระเจ้าบอกว่า Tetapi Tuhan บัญ berkata, ญัติของพระองค์ perintah-perintahnya ไม่หนักเกินไป itu tidak berat. ฮาเลลูยา Haleluya. เห็นไหม Amin, saudara. บัญญัติของพระเจ้าไม่หนัก Perintah Tuhan tidak berat. พระองค์บอกว่าให้เรารักศัตรู Tuhan mengajar kita untuk mengasihi musuh kita. หนักไหม Apakah itu berat, saudara? เพราะบัญญัติของพระองค์ว่าให้เรารักศัตรู Perintah Tuhan, ให้เรา kasihi อวยพร musuhmu, เขา berkati musuhmu. หนักไหมครับ Apakah itu berat, saudara? บางคนบอกหนักแล้วอาจารย์ Ada yang bilang sudah mulai berat, pastor. ฟังทีแรกไม่หนัก Awal-awalnya nggak berat, แต่ตอนนี้หนักแล้ว tapi sekarang mulai berat. เพราะศัตรูเราเกลียดมาก Karena kita benci musuh เราไม่ kita. ชอบเขา Saya tidak suka dia. เราพยายามรักเขาแล้ว Saya sudah berusaha mengasihi dia, เรารักไม่ได้ tapi nggak bisa. หลายคนทำให้เราเจ็บใจ Banyak orang bikin kita sakit hati. หลายคนพูดไม่ดีกับเรา Banyak orang berbicara tidak baik. หลายคนทำไม่ดีกับเรา Melakukan yang tidak baik. เรารักเขาไม่ได้ Saya tidak bisa mengasihi dia. เราก็บอกพระเจ้าหนักเกินไป Dan kita berkata, Tuhan itu terlalu berat แล้ว bagi ก็พี่ saya. บอกว่าไม่หนัก Tetapi firman Tuhan berkata สำหรับ tidak คนที่ berat รักพระเจ้า bagi orang yang บัญ mengasihi ญัติของ Tuhan. พระองค์จะไม่หนัก Firman Tuhan, perintah Tuhan tidak berat. นั่นหมายความว่าเราทำได้ทุกอย่าง Itu artinya kita bisa ด้วยความ melakukannya ช่วยเหลือของพระองค์ dengan pertolongan Tuhan. โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบ Dengan ริสุทธิ์ kuasa Roh Kudus. ถ้าเมื่อเราทอมใจ Ketika kita เราพร้อม merendahkan ให้พระ hati เจ้า kita, ช่วยเรา kita siap untuk Tuhan พระอง menolong ค์ hidup ช่วยเราได้ kita. อย่างแท้จริง Tuhan pasti menolong kita. มีมากมายหลายคนที่พระเจ้าเปลี่ยนชีวิต Banyak orang diubahkan hidupnya oleh แต่ผ Tuhan. มเชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็มีประสบการณ์ที่พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของ Dan ตัว saya percaya saudara di sini juga ada pengalaman hidupnya diubahkan oleh Tuhan. อย่าที่จะดึงบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ยอมกับพระเจ้า Untuk itu jangan terus menahan-nahan sesuatu yang tidak ingin kita lakukan. พระเจ้าลูกยอมรักทุกคน Tuhan bilang kasihi semua orang. แต่คุณสุวรรณดีรักไม่ได้ Tetapi saya tidak bisa mengasihi Pak Suwandi. พี่น้องที่รักครับเรารักได้ Saudara, kita bisa. หมายความว่าเราทำทุกอย่างได้ Artinya kita bisa melakukan ที่พระว semua. จนะของพระเจ้าสอนให้เรา Melakukan perintah-perintah Tuhan. เอเมนไหม Amin, saudara. เมื่อเราเชื่อ Hanya ketika kita percaya, ketika kita mengasihi เรา Tuhan, ก็เกิดจากพระองค์ kita lahir dari เรา Dia. สามารถรักคนอื่น Kita bisa mengasihi เราสามารถ semua ทำ orang. ทุกอย่างที่พระเจ้าสอนให้เรา Kita ทำได้ bisa melakukan apa yang Tuhan ajarkan kita. และไม่หนักเกินไป Dan itu tidak berat. เอเมน Amin, ฮา saudara. เลลูยา Haleluya. และข้อที่สี่ Di ayat yang keempat, ข้อที่สี่นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า ayat keempat adalah janji Tuhan. หลายคนอยากมีชีวิตชัยชนะในโลกนี้ Banyak orang ingin hidupnya mendapatkan kemenangan di บาง dunia คน ini. บางคนคิดว่าต้องมีเงิน
Ada yang berpikir harus punya uang. บางคนคิดว่าต้องมีอำนาจ Ada yang bilang harus punya kuasa. บางคนคิดว่าต้องประสบความสำเร็จก่อน Ada yang bilang harus sukses dulu. เราจึงเป็นคนที่มีชัยชนะ Baru namanya menang. แต่พระคัมภีร์บอกไม่ใช่ Tetapi firman Tuhan berkata tidak. ทุกคนสามารถชนะได้ Semua orang bisa mendapatkan จะ kemenangan. เป็นคนจนหรือคนมีมั่ง Ya, มี baik dia miskin banyak harta, คุณจะเป็นคนที่มีความรู้หรือไม่มีความรู้ saudara punya banyak pengetahuan atau tidak จะเป็น punya, ชายหรือหญิง laki-laki atau จะ perempuan, เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ anak-anak atau orang dewasa, ทุกคนสามารถชนะได้ semua orang bisa เพราะ berkemenangan. พระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้ Karena firman Tuhan ในข้อ berkata ที่สี่ di ayat yang keempat, เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้า sebab semua yang lahir dari Allah, ทุกคนที่เกิดจากพระเจ้า semua yang lahir dari จะ Allah มีชัยชนะต่อโลก mengalahkan dunia. เห็นไหม Amin, ใคร saudara. เป็นคนที่เกิดจากพระเจ้า Siapa yang lahir dari Allah? เห็นไหม Amin, saudara. คนที่เกิดจากพระเจ้า Yang lahir dari มี Allah ชัยชนะต่อโลก berkemenangan atas dunia. เราบอกโอ้จริงเหรอ Kita bilang apa benar? ทำไมเราดำเนินชีวิตพ่ายแพ้ Kenapa kok hidup saya kalah? ก็คุณไม่รู้ว่าคุณชนะได้ Karena kamu tidak, saudara tidak tahu Kalau kalau saudara percaya bisa kepada menang. Yesus. Kalau saudara percaya ว่าพ bahwa ระเยซูเป็นพระคริสต์ Yesus adalah Tuhan, พระเยซูเป็นพระคริสต์ Tuhan Yesus adalah Kristus, พระเยซูผู้ชัยชนะอำนาจมารซาตาน Yesus yang telah menang atas พระ maut, เยซูผู้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย Tuhan Yesus yang telah bangkit dari พ maut, ระเยซูผู้มีฤทธิ์อำนาจ Tuhan Yesus yang penuh kuasa. ไม่มีอำนาจใด Tidak ada satu kuasa Mani apapun, panhadai. tidak ada masalah ที่ apapun จะเราชนะไม่ได้ yang tidak bisa kita เพราะ kalahkan. พระองค์ไม่โกหกเรา Karena Tuhan tidak เพ pernah ราะพระองค์ berbohong. บอกว่า Karena Tuhan berkata, คนที่เกิดจากพระเจ้ามีชัยชนะต่อโลก orang yang lahir dari Dia menang atas คุณ dunia. กับผมมีชัยชนะต่อโลก Saudara dan saya menang. คุณกับผมมีชัยชนะต่อโลก Saudara dan saya menang atas เพราะ dunia. เราเกิดจากพระเจ้า Karena kita lahir dari เพราะเรา Tuhan. เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ Karena kita percaya Yesus ดัง adalah นั้นคริส Kristus. เตียนทุกคนชนะโลกได้ฮาเลลูยา Semua orang Kristen menang atas เรา dunia. ชนะความตายได้ Kita bisa menang atas เรา maut. ชนะอำนาจของ Kita ผี bisa มารซา menang ตานได้ atas kuasa jahat. เราชนะอำนาจของโรคภัยไข้เจ็บ Kita ได้ bisa menang atas penyakit-penyakit kita. เราชนะทุกปัญหาในชีวิตของเรา Kita ได้ bisa menang atas semua masalah. ถ้าเราเชื่อ Kalau kita พระ percaya เยซูเป็นพระคริสต์ bahwa Yesus เรา adalah เกิดจาก Tuhan, พระเจ้า kita lahir dari เรามี Dia, ชัยชนะต่อโลก pasti kita menang. เอเมน Amin, saudara. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. พี่น้องครับ Saudara, ความเชื่อของเรา iman kita. พระคัมภีร์บอกความเชื่อของเรานี่แหละเป็นชัยชนะที่มีชัยชนะเหนือโลก Alkitab berkata iman kita lah yang mengalahkan dunia. ไม่ใช่ความสามารถ Bukan kemampuan, ไม่ใช่ความรู้ bukan pengetahuan, ไม่ใช่เงิน bukan uang. เห็นไหม Amin, saudara. ความเชื่อ Tetapi iman. เชื่อพระเยซูเป็นพระคริสต์ Iman percaya bahwa Yesus เชื่อว่า adalah พระเย Kristus. ซูได้ชัยชนะความตาย Percaya bahwa Yesus เชื่อ telah ว่าพ menang ระเย atas ซูยัง maut. ทรงประชนอยู่ Yesus masih hidup. เชื่อว่าพระเยซูมีอำนาจเหนือผีทั้งหมด Iman bahwa Tuhan berkuasa atas segala kuasa. คนที่เชื่อแบบนี้แหละ Orang yang percaya เป็นคนที่ชนะโลก adalah orang yang menang atas Amen. dunia. Amin, saudara. ฮาเลลูยาพี่น้อง Haleluya. ผมอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีชัยชนะ Saya ingin supaya semuanya tahu bahwa คุณเป็นคนที่มีชัยชนะ saudara adalah orang yang Senang berkemenangan. dengan lo. Menang atas ชนะ dunia. เหนือทุกสิ่ง Menang atas segalanya. พระองค์ไม่ได้สร้างคุณมาให้เป็นคนพ่ายแพ้ Tuhan tidak menciptakan saudara untuk kalah. เพราะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า Karena kita adalah ciptaan เรา Tuhan มาจาก sendiri. อิมเมจของพระเจ้า Kita adalah gambar rupa. เราเหมือนพระเจ้า Kita serupa พระ dengan เจ้าของ Dia. เราไม่เคยพ่ายแพ้ Dia tidak pernah kalah. พระเจ้าของเราเป็นผู้ชัยชนะ Tuhan kita adalah Tuhan yang penuh ดังนั้น kemenangan. มนุษย์ทุกคนไม่ชอบแพ้ Manusia tidak suka kalah. เพราะว่าเขาถูกสร้างมาเหมือนพระเจ้า Karena dia diciptakan seperti Xiao ini. gambar rupa Tuhan. Tetapi ใน pagi เช้าวัน ini, นี้ di คน pagi ที่มี ini, ชัยชนะคือ orang yang berkemenangan adalah คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ orang yang percaya bahwa Yesus adalah Kristus. เอเมน Amin. ถ้าคุณ Saudara. เชื่อ Kalau saudara คุณ percaya, มีชัยชนะแน่นอน saudara menang พระ pasti. เจ้าไม่โกหกคุณ Karena firman Tuhan tidak เพราะพระ berbohong. คัมภีร์บอกว่าคุณโดยความเชื่อของคุณนี่แหละ คุณคือผู้ที่ชนะโลก Karena firman Tuhan berkata dengan iman saudara menang. บอกคนข้างๆครับ Mari kita bilang ke kiri คุณ kanan ชนะโล kita, กแล้ว saudara sudah menang. คุณชนะโลกแล้ว Saudara sudah menang. เห็นคุณชนะโลกแล้ว Saudara sudah คุณชนะ menang. โลกแล้ว Saudara sudah ถ้า menang. คุณเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ Kalau saudara percaya Yesus ถ้า adalah วันนี้ Kristus, คนที่ยังไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ kalau hari ini masih ada yang belum percaya, ให้คุณกลับใจใหม่ bertobatlah. เชื่อพระเยซูเป็นพระคริสต์ Percaya bahwa เพราะ Yesus คุณจะเป็นคนที่ชัยชนะโล adalah ก saudara pasti menang พระเย atas ซูจะไม่ dunia. โกหกคุณ Tuhan Yesus tidak pernah และ berbohong. เราชนะได้จริง Kita pasti menang. ๆ ไม่ใช่เพราะความเก่งของเรา Bukan karena ไม่ kemampuan ใช่เพราะความ kita, สามารถของเรา bukan karena kemampuan ไม่ใช่ kita, ความรู้ของเรา bukan karena ไม่ kepandaian ใช่เงิน kita, ของเรา bukan karena uang, โดยความเชื่อ tetapi karena เชื่อ iman. ว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ Iman bahwa Yesus adalah Kristus. Amen. Amin, saudara. ฮาเลลูยา Haleluya.
ในพระคัมภีร์ดูเหมือนว่านะครับคนนี่ไม่ค่อยแน่ใจ Firman, kalau baca firman Tuhan kelihatannya orang tidak terlalu yakin. ยอห์นพยายามเขียนไปให้พี่น้อง Yohanes berusaha untuk menulis พระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจเขา pada jemaatnya Roh Kudus. ยอห์นรู้ว่า mengilhamkan คน Yohanes. รู้สึกว่าตัวเองแพ้ตลอด Yohanes tahu orang-orang merasa dirinya kalah เพราะว่ามารซาตานพยายามจะทำให้เราแพ้ karena iblis selalu berusaha membuat kita kalah. โอ้เดี๋ยวเราแพ้เรื่องนิสัยบางอย่าง Nanti kita kalah terhadap sifat-sifat tertentu. เราไม่อยากโกรธแล้วก็โกรธ Kita tidak ingin marah tapi เราไม่อยาก marah. อิจฉาแล้วก็อิจฉา Kita tidak ingin iri tapi iri. เราไม่อยากพูดปดโกหกแล้วก็โกหก Kita tidak ingin berbohong เรา tetapi รู้สึกว่าเรา berbohong. พ่ายแพ้ Kita merasa kita kalah. พี่น้องที่รัก Saudara, ในพระคัมภีร์ย้ำให้เราว่า firman Tuhan menekankan, ย้ำให้เราอย่างนี้ว่า mengulangi lagi ข้อ bahwa ที่ห้า di ayat yang kelima, ใครล่ะที่มีชัยเหนือโลก siapakah yang mengalahkan dunia? เป็นคำถาม Ini adalah sebuah pertanyaan. บางคนในที่นี้อาจจะยังไม่มั่นใจ Mungkin ada saudara sini belum terlalu yakin. ว่าเราเหรอ Apakah saya? ตัวฉันเนี่ยนะ Apakah saya? ฉันชนะโลกได้เหรอ Apakah saya menang ฉันชนะเหนืออำนาจของมารซาตานได้เหรอ atas kuasa jahat? ฉันชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บได้ Apakah saya menang atas ฉันชนะ penyakit? เหนือปัญหาที่ฉันกำลังเผ Apakah ชิ saya ญได้ menang atas masalah saya? โอ้ชนะได้จริงๆเหรอ Apakah bisa benar-benar menang? ยอห์นจึงถามอีกครั้งหนึ่ง Sekali lagi Yohanes พระวิญ bertanya. ญาณบริสุทธิ์จึงถามอีกครั้งหนึ่ง Roh Kudus bertanya ใคร sekali ล่ะ lagi. ที่ชนะเหนือโลก Siapakah yang mengalahkan dunia? ไม่ใช่คนอื่น Bukan orang lain, bukan orang lain. นั่นหมายความว่าไม่ใช่อาจารย์ Artinya bukan pendeta, ไม่ใช่เอลเดอร์ที่โบสถ์ bukan penatua di ไม่ใช่ gereja, ผู้นำที่โบสถ์ bukan pemimpin di gereja, ไม่ใช่ใคร bukan siapa lain, คือใครครับ tetapi siapa? คือ Saudara? คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง Selain daripada dia yang percaya bahwa Yesus adalah anak Allah. ภาษาไทยบอกว่า เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง Bahasa Thailand berkata selain percaya bahwa Yesus adalah anak Allah. Itulah. ไม่รู้ว่าภาษาอินโดนีเซียจะว่ายังไงนะครับ แต่ภาษาไทยพูดเหมือนกับเฉพาะเจาะจง specific Tetapi bahasa Thailand berkata secara spesifik. ว่าใครล่ะเป็นคนที่ชนะโลก Siapa yang mengalahkan dunia? ก็คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า Ya, นั่นเอง ya itulah yang percaya bahwa Yesus adalah anak Allah. คำว่านั่นเองแปลว่าเป็นเหมือน specifics Kata itulah itu merupakan satu kata yang spesifik. ไม่ใช่เชื่ออย่างอื่น Tidak percaya pada yang lain. ไม่ใช่เชื่ออาจารย์ Bukan pendeta. ไม่ใช่เชื่อคน Bukan percaya pada ไม่ใช่ manusia. เชื่อผี Bukan percaya pada แต่ต้อ setan. งเชื่อว่าพระเยซู Tetapi percaya bahwa Tuhan เป็นพระ Yesus บุตรของพระเจ้า adalah anak Allah. คนที่เชื่อแบบนี้ Orang yang percaya ชนะโลกฮาเลลูยา pasti. Amin, saudara. เห็นไหม Amin. พี่น้องชนะโลกหรือยัง Saudara sudah menang. พี่น้องเชื่อหรือเปล่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ Saudara percaya Yesus adalah พี่น้อง Tuhan. เชื่อหรือเปล่าว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า Saudara percaya bahwa Tuhan Yesus adalah anak Allah. พี่น้องมีชัยชนะเหนือโลกแล้ว Saudara sudah menang. พระเจ้าไม่โกหกคุณ Tuhan tidak berbohong. พระคัมภีร์ไม่โกหกคุณ Firman Tuhan tidak pernah berbohong. ทุกคำสัญญาเป็นความจริง Setiap janji itu benar. Kita percaya, Mai? Saudara percaya? ฮาเลลูยา Haleluya. บอกกับตัวเอง Katakan pada diri ฉันชนะ Saudara, โลกแล้ว saya sudah menang. พูดดังๆว่าฉันชนะโลกแล้ว Saya sudah menang. ฉันชนะโลกแล้ว Saya sudah menang. บางคนยังรู้สึกไม่อยากจะพูดเลย Banyak masih beberapa สงสัยไม่มั่นใจว่าตัวเองชนะโลก mungkin belum yakin kalau saudara sudah menang. สงสัยอยากจะเป็นคนขี้แพ้หรือเปล่า Apakah masih percaya saudara kalah? ถ้าไม่อยากจะแพ้ Kalau tidak ingin ให้ kalah, คุณเชื่อพระเยซูเป็นพระคริสต์ percayalah bahwa ให้คุณ Yesus เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า percayalah bahwa Yesus ให้ adalah คุณ anak เชื่อว่า Allah. พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อคุณ Bahwa Tuhan Yesus telah mati di atas kayu และพระโล salib. หิตของพระองค์ชำระเราให้สะอาด Dan darah Tuhan Yesus พ telah ระองค์ไถ่บาปเรา menyucikan kita. และในวันที่สาม Dan pada hari yang พระ ketiga, องค์ฟื้นขึ้นมาจากความ Tuhan ตาย bangkit. Dan hari ini, และตลอดไปเป็นนิจ dan sampai พระองค์ยัง selamanya, ทรงพระชนอยู่ Tuhan masih ถ้าเรา hidup. เชื่อแบบนี้ Kalau kita percaya, เรามีชัยชนะแน่นอน kita ฮาเลลูยา pasti menang, เรา saudara. มีชัยชนะแน่นอน Kita เห็นไหม pasti menang. Amin. ฮาเลลูยา Haleluya. พระเยซู Tuhan Yesus, พระองค์ยิ่งใหญ่เห็นไหม Tuhan ajaib. พี่น้องที่รักมีคนมากมายไปไหว้ผี Tuhan, saudara, banyak orang มี menyembah คนมากมาย berhala, ไปไหว้รูปเคารพ menyembah patung-patung. มีคนมากมายเสาะหานะเจ้าพระเจ้าในจักรวาล Banyak orang mencari-cari Tuhan di alam semesta เพื่อเขาจะมีชัยชนะ supaya mereka เพื่อเขา menerima จะมีความ kemenangan, สุข
supaya mendapatkan sukacita, เพื่อเขาทำธุรกิจการงานก็จะประสบความสำเร็จ supaya bisnisnya berhasil, เพื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บจะไม่มีในชีวิต supaya sembuh dari penyakit, เพื่อให้ลูกหลานมีความสุข supaya anak-anak bahagia. พี่น้องที่รักครับ Saudara yang terkasih, สำหรับเรา bagi kita, เราต้องเชื่อ kita harus percaya พระเยซูเป็นพระเจ้า bahwa Yesus adalah พระ Tuhan. องค์จะให้ทุกสิ่งกับเรา Tuhan akan memberikan kepada Haleluya. kita. Amin, saudara. เราจะได้รับความรอด Kita akan terima keselamatan. นรกจะไม่เป็นบ้านของเรา Neraka bukan menjadi rumah ส kita. วรรค์จะเป็นบ้านของเรา Surgalah rumah kita. Amen. Amin, เรา saudara. ไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย Kita tidak perlu sakit. เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วย Ketika kita sakit, เราใช้พระนามพระเยซู kita katakan dalam Di nama nama Yesus. Yesus. Di dalam nama Yesus. หาย Sembuh. โรคมะเร็งหาย Kanker sembuh. โรคหัวใจหาย Jantung sembuh. ทุกโรคหาย Semua penyakit sembuh di เพราะ dalam ฤทธิ์ kita. อำนาจของพระองค์ Karena kuasa ใน Tuhan พระนามของพระองค์ di dalam nama Tuhan ไม่มี Yesus. นามใด Tidak ada nama ที่ apapun จะต่อสู้นามพระเย yang ซู dapat ได้ mengalahkan nama พระ Tuhan นาม Yesus. ของพระองค์อยู่เหนือทุกนาม Nama Yesus di atas segala nama. อาเมน Amin, saudara. Haleluya. Haleluya. เราไม่ต้องไปหาทุกผีปีศาจที่ไหน Kita tidak usah mencari ไม่ต้องไปหา obat-obatan, รูปเคารพที่ไหน tidak usah mencari patung-patung. มาหาพระเยซู Datanglah kepada และเราจะ Tuhan มี Yesus. ชัยชนะฮาเลลูยา Kita pasti เรา menang. จะเป็นคนที่ชนะโลกจริง Menang. ๆเราจะชนะปัญหาทุกอย่างในชีวิต Menang atas masalah kita. พระเยซูทรงพระชนอยู่ Tuhan Yesus masih เรา hidup. ไม่ได้เชื่อพระเยซูที่ตายไปแล้ว Kita tidak percaya pada พระเย Yesus ซู yang เป็นพระคริสต์หมายความว่าพระองค์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย Tuhan Yesus adalah Kristus, artinya dia Oh, telah senang bangkit kuasa. dari mati, menang atas พระอง maut, ค์ชนะมารซาตาน menang atas roh jahat. ไม่ต้องไปหาใครแล้ว Tidak usah cari yang มี lain. พระเยซูองค์เดียวพอ Hanya satu Tuhan Yesus. คนไทย Orang Thailand, คนไทยนะ orang Thailand sudah. บางทีเราเห็นคนไทยใช่ไหมมีพระเยอะมากเลย Kadang kita melihat orang Thailand pakai ฮะ kalung นะ banyak. แล้ว segala ที่คอ macam. นี่นะครับห้อยไม่รู้จะกี่องค์จริงไหม Di lehernya banyak. บางองค์ก็เล็ก Ada yang kecil, ๆบางองค์ก็ใหญ่มากเลยเต็มเลยนะครับ penuh. นะในกระเป๋าเสื้อ Di kantong-kantong ในกระเป๋า bajunya, กางเกง kantong ใน celana, กระเป๋าสตางค์ di dompet, นะที่รถ di mobil. รถเห็นไหม Mobil sudah lihat. รถก็มีพระนะ Ada juga patung. นะครับที่ร้าน Di ร้านค้า toko, di toko-toko mereka. พี่ต้องไปร้านค้าทุกร้านมีใช่ไหม Saudara pergi ke toko-toko, saudara lihat. แล้วก็ทุกที่ดีกว่า Di banyak tempat, banyak ทั้งหมด tempat. ในบ้านในทุกอย่าง Di นะ rumah, di mana-mana. พี่น้องที่รัก Saudara, มีพระเยซูองค์เดียวพอ ada hanya satu yang Amen. sudah cukup. บางทีลืมไหว้พระนะ Sekarang kita, Loh, om mereka lupa nyembah yang ini เพราะมีหลายองค์ลืมนะ karena banyak dewanya jadi พระ lupa. องค์ที่เราไม่ได้ไหว้โกรธเราอีก Terus yang dewa yang gak disembah marah kata Allah. ไม่ต้องปวดหัว Jadi pusing. มีพระเยซูองค์เดียว Satu Tuhan Yesus cukup. คุณชนะโลกได้ทั้งโลก Saudara sudah menang. คุณชนะปัญหาได้ Saudara menang. คุณชนะความตายได้ Menang atas maut. คุณชนะนรกได้ Menang atas neraka. ชนะอำนาจทุกอำนาจ Menang atas segala พระเยซู kuasa. ยิ่งใหญ่ฮาเล Tuhan ลูยา Yesus dahsyat. พระเยซูเป็นพระเจ้า Tuhan Yesus ไม่ adalah มีไม้ Tuhan. ตายเหมือนพระองค์ Tidak ada yang seperti พี่น้อง dia. ที่รักยกพระเยซู Saudara angkatlah รัก nama พระ Tuhan เย Yesus. ซู Kasihi ป Tuhan. ระกาศพระเยซู Kabarkan Jangan firman keluar. Tuhan. Jangan takut. อย่าอาย Jangan malu. วันนี้ถ้าใครอายพระเยซู Hari ini siapa yang กลับ malu? ใจใหม่ Bertobat. เพราะพระเยซูไม่อายคน Karena Tuhan Yesus วัน tidak ที่ malu คุณ menerima มีบาป saudara. เต็มตัว Saat saudara พระองค์ berdosa, จะยกโทษให้ Tuhan mengampuni วันที่ saudara. คุณแย่ที่สุด Saat saudara คุณร้องอ berdoa, ธิษฐานต่อพระองค์ saudara menangis, พระองค์ตอบคำอธิษฐานคุณ Tuhan menjawab และ doa. ทำไมคุณอายพระเยซู Kenapa saudara malu ada Tuhan ผม Yesus? กลับใจใหม่ Saya ผม bertobat. ไม่อายพระเยซู Saya tidak malu lagi. ผมอายุจะ50แล้ว Saya sudah mau 50 ผมบอก tahun. ว่าที่เหลือถ้าพระเจ้าให้อีก20-30 ปี Saya bilang kalau Tuhan Kau izinkan coba kata 30 tahun lagi, saya terus ผ kabarkan มอยากให้ Injil. พวกเรามีส่วนในการประกาศพระเยซู Ingin kita semua ambil bagian. ถ้าเราอยากจะ multiplication Kalau kita ingin ถ้าเราอยากจะ multiplikasi ที่จะทวีคูณ dan promosi คุณ terjadi, จะโปรโมทใคร saudara mau promosi คุณ siapa? จะโปรโมทใคร Saudara promosi โปรโม siapa? ทคริสตจักรเบธานีเหรอ Promosi gereja Betani? ไม่ใช่คุณจะโปรโมทศิษยาภิบาลจากเดดดี้ไหม Apakah promosikan Pastor Dedi? หรือโปรโมทจากเอลเดอร์สุวรรณี Promosi Pak Suwandi? ไม่ Bukan. ใครคุณควรจะโปรโมท Siapa yang harus kita พระเย promosi? ซู Tuhan Yesus. พระเยซู Tuhan พระ Yesus. เยซู Tuhan พ Yesus. ระเยซู Tuhan Yesus. ฮาเลลูยา Haleluya. ยกพระเยซู Saudara พระองค์จะ angkat ประทานทุกสิ่งให้แก่คุณ Tuhan akan memberikan kepada saudara ขอบ kelimpahan. คุณพระเจ้า Terima kasih Tuhan. ผมเป็นพยานนิดหนึ่ง Saya ingin bersaksi. เมื่อไปที่พัทลุง Ketika saya kemarin ke Patalung, รถเราคว่ mobil kita kebalik, ำรถเสีย mobil rusak, ไปไม่ได้แล้ว tidak bisa berjalan lagi. นะครับมีคนหนึ่งได้กินข่าว Ada seorang mendapat บอกอาจาร kabar, ย์ Pastor, เออ pendeta, รถเสียเหรอ mobil rusak. รถเสียแล้ว Apakah mobil ไป rusak? ไม่ได้แล้วเรา Tidak ใช้ไม่ได้ bisa นะ lagi, sudah tidak ค่าซ่อม bisa. เกือบประมาณ 7-8 หมื่นบาท Reparasi sekitar 80.000 baht. ไม่มีตังค์ Tidak ada uang. ขอบคุณพระเจ้า Saya bersyukur.
เขาบอกงั้นอีก10 วันไปเอารถใหม่ได้เล Dia ย bilang 10 hari lagi datang ke saya. วันนี้เราได้รถใหม่แล้ว Hari ini kita dapat mobil เห็นไหม baru. ฮาเลลูยาเขาบอกใช้เมื่อประกาศพระเยซู Karena kita gunakan untuk เมื่อเราใช้เมื่อประกาศพระเยซู Ketika kita gunakan Promote untuk Tuhan Yesus. mempromosikan Tuhan, ทุกสิ่งพระองค์จะให้กับเรา Tuhan akan memberikan เห็นไหม kepada kita. เห็นไหม Amin, saudara. ผมได้ใหญ่กว่าเดิม Saya dapat yang lebih besar. ตอนที่เรามีเป็นรถ4 ล้อนะ Tadinya kita hanya mobil yang truk อีก sebelumnya อาทิตย์หน้า 4 จะไปเอา roda. เป็น6 ล้อ Nanti minggu depan 6 roda. เราสามารถจะใส่เครื่องดนตรีได้มากกว่าเดิม Kita taruh banyak barang lebih banyak lagi. เราสามารถจะทำได้ใหญ่กว่าเดิมอีก Kita bisa lebih melakukan yang besar พระ lagi. เยซูยิ่งใหญ่ฮาเลลูยา Tuhan Yesus dahsyat. ฮาเลลูยา Haleluya. ในวันเดียวกัน Di hari yang sama, ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสัปดาห์นี้ di minggu ini, เราต้องการขยายโบสถ์ kita ingin mengembangkan เพราะว่า gereja. คนเยอะแล้ว Karena orang bertambah. นะเราก็รอคิดว่าปีหน้า Kami pikir tunggu เรา tahun มี depan เงินนิดหน่อย lah. Ada sedikit uang. แต่เมื่อเราโปรโมทพระเยซู Tetapi ketika kita promosikan Betul, Tuhan Yesus. Yesus, kita mengasihi เมื่อเราไม่ Tuhan อาย Yesus. พระเยซู Ketika tidak เรา kita ประ tidak กาศพระเย tahu, ซู kita beritakan Tuhan Yesus. มีคนถวายบอกว่าอาจารย์ Ada เขียน yang แปลนได้ dia tulis persembahan ก่อนคริสต์มาสนี้ dibikin sebelum Christmas. เราจะขยายชั้นแรกของโบสถ์ได้ Kita akan kembangkan lantai 1. เอเมน Amin, saudara. ขอบคุณพระเจ้า Saya bersyukur. เดี๋ยวเป็นพยานอีกนิดนึง Belum selesai. มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ Ada yang tidak sah lagi. เดี๋ยวปรบมือทีเดียว Nanti sekalian tepuk ให้เกียรติ tangannya แด่พระเยซู kepada Tuhan Yesus. เมื่อผมมาเทศนาที่นี่หลายครั้ง Ketika seringkali saya berkhotbah di sini, ผมได้ขอให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อ saya selalu minta dukung doa. เพราะว่าผมไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า Karena saya tidak punya uang sewa, ผมต้องจ่ายค่าเช่าเดือนละ40,000 saya bayar uang sewa sebulan 40.000 สำหรับโบสถ์ที่เราใช้อยู่ที่หลังมหาลัยรามคำแหง untuk gedung gereja di belakang Ramkhamhaeng. แต่ว่าประมาณ2 ปีผมไม่มีเงินให้เขา Tetapi 2 tahun saya tidak ผม berikan. เป็นหนี้เจ้าของอยู่ประมาณ600,000 บาท Saya ada utang 600.000 pada ownernya. เขาก็นะครับพยายามไล่เรา Dia berusaha untuk mengusir kami. มีโนติสนะฮะ ada จากอะไรนะจากทนายความของเขา Ada peringatan dari 2 ครั้ง pengacara 2 kali บอกให้คุณออกไปจากที่ของเรา merintahkan untuk ขน keluar, ของคุณออกไปให้หมด ambil barang, pindah keluar. เราก็คุยกับเขาบอก Kami berbicara kepada เดี๋ยว mereka. เรามีเงินเราจะจ่าย Nanti ada uang kita bayar. ตอนนี้เงินยังไม่มา Sekarang belum datang. เดี๋ยวจะมา Nanti datang. แต่ว่า2 ปี Tetapi 2 tahun นานไป terlalu, สำหรับเขา dua tahun terlalu lama bagi mereka. นานจริง Karena lama ๆ เงิน saudara. ไม่มาสักที Tidak ada uang masuk kepada ก็ mereka. เมื่อปี 2008 Tahun 2008, เดือนตุลา bulan Oktober, ผมต้องขึ้นศาล saya harus ke pengadilan. นะฮะเพราะว่าผมไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเขา Karena saya tidak ada uang bayar sewa. ผมก็พวกเราที่โบสถ์ทุกคนอธิษฐาน Kami semua di gereja berdoa. เชื่อพระเยซูยิ่งใหญ่ Percaya Tuhan Yesus เงินและ dahsyat. ทองเป็นของพระองค์ Uang adalah milik Tuhan. แต่วันนี้ยังไม่มี Tetapi hari ini belum ada. แต่เชื่อว่าจะมี Tetapi percaya pasti ada. ถึงใจทุกคน Kita mendoakan ถึง satu ใจ sama ทุกคน lain และหนุนใจตัวเอง dan encourage diri saya sendiri เชื่อ untuk percaya. ถ้าเราเชื่อในพระเยซู Kalau kita เราจะเห็น percaya, ความยิ่งใหญ่ kita akan melihat เชื่อ mujizat. Percaya. เชื่อไม่เพียงแต่ว่าจะมีเงินที่จะจ่ายค่าเช่า Percaya tidak hanya dapat uang untuk bayar uang sewa, แต่เราเชื่อว่า tetapi kita percaya ทั้งที่ดินและก็อาคารนี้นะครับที่โบสถ์ทั้งหมดพระเจ้าจะให้เราซื้อ tanah dan bangunan Tuhan akan cukupkan untuk dibeli. เราก็เอามือวาง Kami ใน tumpah นาม tangan พระเยซู di dalam nama เรา Tuhan ขอ Yesus. มัดจำในนามพระเยซู Kami deposit di dalam nama Tuhan Yesus. คิดว่ามัดจำในนามพระเยซูนี่เป็นการมัดจำที่ดีที่สุดแล้ว Saya percaya deposit di dalam nama Tuhan Yesus ini terbaik. เอเมน Amin, saudara. แต่ผมขอบคุณพระเจ้า Tetapi saya ก่อนจะ bersyukur ขึ้นศาล sebelum saya naik ke pengadilan, มีเด็กวัยรุ่น2 คน ada 2 anak muda. มาเยี่ยมเราจากประเทศอังกฤษ Dia datang dari Inggris มากับทีม berkunjung ของเขามาช่วยสอนภาษาอังกฤษ tim mereka untuk mengajarkan bahasa Inggris. พระเจ้าก็ดลใจเขา Tuhan menyentuh hati dia. บอกว่าให้ถวาย Dia bilang berikan persembahan. เป็นการดลใจพิเศษจากพระเจ้า Merupakan dia bilang Tuhan menyentuh hatinya. บางคนบอกว่าอาจารย์สังเวียน Ada yang bilang Pastor Sangbian. อาจารย์สังเวียนรู้จักคนเยอะแยะเลย Pastor Sangbian kan banyak kenal นัก orang ธุรกิจบ้างคนนู้นคนนี้มีเพื่อนที่ต่างประเทศเยอะ di แยะ luar negeri. ทำไมไม่บอกเขา Kenapa nggak minta? อยากบอกครับ Saya ingin, แต่ไม่กล้า tetapi tidak berani. นะครับ บอกกับพระเยซูอย่างเดียว Saya hanya berkata kepada Tuhan Yesus.
berdoa. พระเจ้าก็ดลใจ Tuhan เขาถวายเงินมา suruh dia untuk สองคน memberikan ปิด uang. บัญชี Dua orang tutup. คนหนึ่งเรียนที่ Cambridge Satu orang dia belajar di Cambridge. เอาค่าเทอมมาให้ Dia kasih uang semesterannya. คนหนึ่งคุณยายนะ Satu orang lagi neneknya ให้มรดกเพราะเสียชีวิต kasih meninggal dan dapat เป็น warisan เงินไม่มาก tidak banyak. ก็เขาก็ปิดบัญชี Dia tutup accountnya แล้วก็ถวายมา lalu berikan. เป็นเงิน600,000 Jumlahnya 600.000. ขอบคุณพระเจ้า Saya bersyukur. ฮาเลลูยา Haleluya. อาเมน Amin. พระเจ้ามีวิธี Tuhan punya ถ้า cara. เราจะไปหาคน Kalau kita mencari orang, เรารู้สึกว่าไม่ใช่ kita rasa เรา bukan. หาพระเจ้าก่อน Kita cari Tuhan. แต่พระองค์มีวิธีที่อัศจรรย์ Tetapi Tuhan punya cara yang ajaib. แต่เมื่อเดือนกุมภา Dan di bulan ปี Februari นี้ tahun ini, พี่น้องที่รัก saudara, เดี๋ยวให้ตบมือได้ nanti saudara Tuhan, เราได้ซื้อที่ดินนี้และอาคารของโบสถ์นี้ในจำนวนเงิน 14,500,000 เป็นแคชเงินสด kami berhasil membeli gedung dan tanah sejumlah. ฮาเลลูยาเอเมนขอให้เกียรติพระเยซู Haleluya. ฮาเลลูยาพี่น้องที่รักครับ Saudara, วันที่คุณกำลังท้อใจ di saat saudara วันที่คุณ menyerah, กำลังมืดมิด di saat saudara melihat hanya คุณ gelap, ไม่มีทางออกในชีวิต saudara tidak bisa melihat jalan keluar. ปัญหาคุณอะไรก็ได้ Mungkin masalah saudara banyak. ถ้าคุณเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า Asal kita percaya Yesus adalah Tuhan, เป็นพระบุตรของพระเจ้า Yesus adalah anak Allah, เราจะมีชัยชนะต่อโล kita ก akan menang atas เราจะมี dunia. ชัยชนะต่อปัญหาทุกสิ่ง Kita akan menang atas พ masalah. ระเยซูยิ่งใหญ่ Karena Tuhan dia ฮา dahsyat. เลลูยา Haleluya. พระองค์สำแดง Tuhan menunjukkan. เมื่อวันเดือนตุลาปี Oktober 2008, 08 พระเจ้าได้ปลดหนี้ให้กับเรา Tuhan membayar lunas เดือน hutang พฤศจิ kami. กาวันที่ 15 ปี 08 November 15 tahun ผม 2008, ท้าทายน้องๆทีมงาน Dream Center saya tantang anak-anak di Dream ตอนนั้นไม่ Center. มีใครถวายตัว Dulu belum ada yang ผม full บอกว่า time. ถึงเวลาแล้ว Saya พระ berkata, เจ้าพิสูจน์ให้กับเรา sudah waktunya Tuhan Oma. telah tunjukkan. ถ้าพระเจ้าเรียกคุณ Kalau Tuhan ถวาย panggil ชีวิตให้กับ saudara พระเยซู untuk mempersembahkan hidup ถ้าพระเจ้า kepada เรียกคุณให้ Yesus. เต็มเวลาออกมา Kalau Tuhan ถ้าพระเจ้าไม่ได้เรียกคุณให้เต็มเวลา panggil untuk full time, ถ้าไม่เรียกให้เต็มเวลา kalau tidak untuk full time, คุณอย่าอายพระเยซู jangan malu. ช่วยกันประกาศให้คนไทย Kita bantu, สนับสนุน dukung, แล้วพระเจ้าจะเคลื่อนไหวอย่าง dan Tuhan akan melakukan พี่น้องที่รักครับ kerjanya. Saudara, ประมาณ 15 คนออกมา 15 orang datang ke depan. ผมบอกไม่มีเงินเดือนให้ Saya bilang tidak ada gaji untuk kamu, เพราะผมก็ไม่มีเงินเดือน karena saya tidak ada gaji. ขอบอกเชื่อพระเจ้าด้วยกัน Saya bilang percaya Tuhan. แต่เมื่อเราออกไปประกาศ Dan ketika kita pergi keluar, เมื่อโรงเรียนเด็กหลายหมื่นคนได้ยินพระกิตติคุณ ketika puluhan ribu anak-anak sekolah mendengar เมื่อ firman เราเดิน Tuhan, ทางไป20 กว่าจังหวัด ketika kita ร่วม berangkat กับ ke อาจารย์วัชิ provinsi กุรุวาระ bersama Pastor Matthew Gurnivilla, เราประกาศ kita beritakan พระเยซูอวยพร dan Tuhan berkati. ฮาเลลูยา Haleluya. วันนี้ Hari ini เรามีหลายอย่าง kita banyak hal, ada banyak hal เพื่อพระกิตติคุณ untuk pemberitaan เรามี firman อุป Tuhan. กรณ์มากมาย Kita banyak equipment เพื่อพระกิตติคุณ untuk pemberitaan พี่ firman น้องที่ Tuhan. รักผมเชื่อว่าที่คุณมี Saudara, sayaที่ percaya คุณมี apa yang ธุ saudara รกิจ punya, ที่คุณมี bisnis yang เงิน saudara ที่คุณมี miliki, uang yang saudara ความ miliki, สามารถที่คุณมี kemampuan yang saudara ชี miliki, วิตที่คุณยังมีลมหายใจอยู่เพื่อพระเยซู itu untuk Tuhan Yesus. เพื่อพระเยซู Untuk Tuhan เพื่อพระเย Yesus. ซู Untuk Tuhan เพื่อพระเย Yesus. ซู Untuk Tuhan Yesus. แล้วพระองค์จะอวยพรให้กับคุณ Dan Tuhan akan แล้ว berkati คุณจะเห็น saudara. ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ Saudara akan melihat, คุณจะมีความชื่นชมยินดี saudara akan เมื่อคุณเห็น bersuka คน cita. มากมายได้ยินพระกิตติคุณ Melihat banyak orang ต้อนรับพระเยซู menerima Yesus dalam พี่น้อง hidupnya. ที่รักทุกสิ่งที่คุณมี Saudara yang saudaraของโลก miliki itu punya เป็น Tuhan. ของโลก Punya Tuhan. พระองค์ต้องการคุณ Tuhan ingin พ saudara. ระองค์ต้องการคุณ Tuhan ingin คุณต้อง saudara. การเป็นคนที่มีชัยชนะเหนือโลกไหม Apakah saudara ingin menang atas dunia? Amin. Amin. เชื่อสิครับพระเยซูเป็นพระคริสต์ Percayalah bahwa Yesus adalah Kristus. ถ้าคุณอยากจะชัยชนะต่อโลก Kalau saudara ingin menang atas รั dunia, กทุกคนที่เป็นคนที่เกิดจากพระเจ้า kasihi anak-anak Tuhan. รักพี่น้องของเรา Kasihi saudara-saudara รัก kita. คริสตจักรของเรา Kasihi gereja รัก kita. ศิษยาภิบาลของเรา Kasihi รักผู้ kepala นำของ kita. เรา Kasihi pemimpin kita. รักซึ่งกันและกัน Kasihi sesama kita. ภาระสำหรับพระบัญญัติของพระองค์ไม่มีเป็นภาระ Perintah Tuhan bukan tidak berat. ทุกสิ่งที่พระองค์สอน Apa yang Tuhan ajarkan เราทำได้ kita bisa lakukan. ทุกสิ่งที่พระองค์สอน Apa yang Tuhan ajarkan Lakukan. kita bisa เมื่อก่อน lakukan. เราอยู่ในศาสนาอื่น Dulu kita di agama lain, หนักกว่าสิ่งที่พระเยซูสอน lebih berat dari yang Tuhan Lalu yang katakan. tambah. Kita masih วัน lakukan. นี้ Hari ini พระเยซูจะช่วยเรา Tuhan Yesus akan ผ่านทางพ bantu. ระวิญญาณบริสุทธิ์ Lewat Roh เรา Kudus ทำทุกสิ่งได้ kita bisa และ melakukannya. สำหรับคนที่เชื่อ
bagi yang percaya. สำหรับคนที่เชื่อ Bagi yang percaya. คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง Bagi yang percaya bahwa Yesus adalah anak Allah. คือคนที่ชนะโลก Mereka lah yang menang atas dunia. พี่น้องที่รัก Saudara, คุณมองคนอื่นว่าเป็นคนชัยชนะ saudara melihat orang lain orang yang menang. แล้วคุณเป็นคนพ่ายแพ้ Lalu saudara merasa diri saudara kalah. พี่น้องครับไม่ใช่ครับ Saudara bukan begitu. ไม่ใช่ Bukan begitu. พระเยซูไม่โกหกคุณ Tuhan tidak berbohong. พระวจนะของพระเจ้าไม่โกหก Firman Tuhan tidak pernah berbohong. คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า Orang นั่นเอง yang percaya bahwa Tuhan Yesus adalah anak Allah, คือคนที่ชนะโลก itulah yang menang atas dunia. ท่านเป็นคนที่ชนะโลก Saudara adalah orang yang berkemenangan. แต่สำหรับคนที่ยังไม่เชื่อพระเยซู Tetapi yang belum percaya Tuhan Yesus, เปิดใจให้กับพระเยซู buka hati saudara. คุณจะเป็นคนที่ชนะ Maka saudara juga menang. คุณจะชนะปัญหาทุกสิ่ง Menang atas ช masalah, นะทุกคำสาปแช่ง menang atas segala kutukmu, ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง menang atas segala hal, ชนะความตาย menang atas maut, ชนะนรก menang atas คุณ neraka, จะอยู่ในสวรรค์นี้แหละ dan akan tinggal คุณจะอยู่ในสวรรค์นี้แหละ surga selamanya อยู่กับพระเจ้า bersama Tuhan. ฮาเลลูยา Haleluya. ถ้าคุณยังไม่เชื่อพระเยซูเปิดใจให้กับ Kalau saudara belum percaya, buka hati saudara. ให้เราอธิษฐานด้วยกัน Mari kita sama-sama berdoa. พระบิดา Bapa di surga, ลูกๆอยู่ต่อเฉพาะพระพักของเรา anak-anakmu di dalam hadirat พระองค์อยู่ที่ Tuhan. นี่ Tuhan engkau hadir di sini. วันนี้ Hari ini, ลูก anak-anakmu ๆเป็นผู้ชนะ adalah orang yang ชนะ menang, เหนือโลก berkemenangan atas dunia. โลกคือซาตาน Dunia adalah jahat ya คือ Tuhan. วิญญาณชั่ว Adalahคือ roh ความบาป jahat, และความ adalah ตาย dosa dan maut. คือปัญหาทุกสิ่ง Masalah semua โรคภั masalah, ยไข้เจ็บทุกอย่าง segala sakit วัน penyakit นี้ลูก hari มี ini ชัยชนะ kami menang ya เห Tuhan. นือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด Menang atas segala, เพราะเราเชื่อว่า karena kami percaya เยซูเป็นพระคริสต์ Tuhan Yesus engkau adalah พระเย Kristus. ซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า Yesus engkau adalah anak เย Allah. ซูผู้ทรงสิ้น Tuhan ประชน Yesus บนไม้กาง engkau เข yang น telah mati di atas kayu สา salib. ไว้โลหิตของพระองค์ได้ชำระเราให้ Darahmu สะอา telah ด menguduskan kami. ฟื้นขึ้นมาในความ Kami จากความตาย bangkit dari maut ในวันที่สาม pada hari และ ketiga. วันนี้ Dan hari พระ ini องค์ยังทรงพระชนอยู่ engkau masih hidup. วันนี้ Kemarin, วันนี้ hari ini, และสืบไป dan นี้ sampai พระ selamanya. เยซูยิ่งใหญ่ฮาเลลูยา Yesus engkau ทรงเป็น dahsyat. พระเจ้าฮาเลลูยา Tuhan ya Tuhan. เราทั้งหลายจึงเป็นผู้ชนะโลก Sehingga kami menang atas dunia. สรรเสริญพระเยซู Kami menyembah engkau. โอ้ฮาเลลูยา Haleluya. โอ้ราบาเชเคเรียบาชันดาลาบาราบา Shalom. ฮาเลลูยาฮัลโหลยกเสียงขึ้นครับยกย่องพระเยซู Angkat suara kita. โอ้ในนามพระเยซูในนามพระเยซู Di dalam nama Tuhan ขอให้ Yesus. ความพ่ายแพ้ทั้งหมดหลุดออกไป Biarlah segala kekalahan keluar. ขอให้อำนาจของมารซาตานทั้งสิ้น Segala roh-roh jahat. ที่พยายามดึงล้างชีวิตของเรา Usaha menahan hidupmu. รึกไปในนามพระเยซู Keluar dalam ให้ nama เรามีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง kami menang atas ชัยช segala นะ hal. นั้นหน้ามารซาตานทุกอย่าง Menang atas segala เดี๋ยวนี้ hal. เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู Saat ini. เดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู Dalam nama ขอพระองค์ Yesus. ทำกิจแต่ต้องชีวิตทุกคน Tuhan bekerja ผม atas อยากให้เราทุกคนยืนขึ้นกันแข่งกันในพระเยซูให้เราทุกคนยืนขึ้นด้วยกัน Mari kita semua bangkit berdiri saudara. ไม่มีเงินเดือนให้ Saya bilang tidak ada gaji untuk kamu. เพราะผมก็ไม่มีเงินเดือน Karena saya juga punya gaji. ขอบอกเชื่อพระเจ้าด้วยกัน Saya bilang percaya Tuhan. แต่เมื่อเราออกไปประกาศ Dan ketika kita pergi keluar, เมื่อโรงเรียนเด็กหลายหมื่นคนได้ยินพระกิตติคุณ ketika puluhan ribu anak-anak sekolah mendengar เมื่ firman อเราเดิน Tuhan, ทางไป20กว่าจังหวัด ketika kita ร่วม berangkat กับ ke อาจารย์วัชิ provinsi กุรุวาระ bersama Pastor Matthew Gurnivilla, เราประกาศ kita beritakan พระเยซูอวยพร dan Tuhan berkati. ฮาเลลูยา Haleluya. วันนี้ Hari ini เรามีหลายอย่าง kita banyak hal, ada banyak hal เพื่อพระกิตติคุณ untuk pemberitaan เรามี firman อุป Tuhan. กรณ์มากมาย Kita banyak equipment เพื่อพระกิตติคุณ untuk pemberitaan พี่ firman น้อง Tuhan. รักผมเชื่อว่าที่คุณมี Saudara, sayaที่ percaya คุณมี apa yang ธุ saudara รกิจ punya, ที่คุณมี bisnis yang เงิ saudara นที่คุณมี miliki, uang yang saudara ความสามารถ miliki, ที่คุณมี kemampuan yang saudara ชี miliki, วิตที่คุณยังมีลมหายใจอยู่เพื่อพระเยซู itu untuk Tuhan Yesus. เพื่อพระเยซู Untuk Tuhan เพื่อพระเยซู Yesus. Untuk Tuhan เพื่อ Yesus. พระเยซู Untuk Tuhan Yesus. แล้วพระองค์จะอวยพรให้กับคุณ Dan Tuhan akan แล้ว berkati คุณจะเห็น saudara. ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ Saudara akan คุ melihat, ณจะมีความชื่นชมยินดี saudara akan เมื่อคุณเห็น bersuka คน cita. มากมายได้ยินพระกิตติคุณ Melihat banyak orang ต้อน mendengar, รับพระเยซู menerima Yesus dalam พี่น้องที่ hidupnya. รักทุก
กสิ่งที่คุณมี Saudara yang saudara miliki itu punya Tuhan. Punya Tuhan. พระองค์ต้องการคุณ Tuhan ingin พ saudara. ระองค์ต้องการคุณ Tuhan ingin คุณต้อง saudara. การเป็นคนที่มีชัยชนะเหนือโลกไหม Apakah saudara ingin menang atas dunia? เชื่อสิครับพระเยซูเป็นพระคริสต์ Percayalah bahwa Yesus adalah Kristus. ถ้าคุณอยากจะชัยชนะต่อโลก Kalau saudara ingin menang atas รั dunia, กทุกคนที่เป็นคนที่เกิดจากพระเจ้า kasihi anak-anak Tuhan. รักพี่น้องของเรา Kasihi saudara-saudara รัก kita. คริสตจักรของเรา Kasihi gereja รัก kita. ศิษยาภิบาลของเรา Kasihi รักผู้นำของเรา Kasihi pemimpin kita. รักซึ่งกันและกัน Kasihi sesama kita. ภาระสำหรับพระบัญญัติของพระองค์ไม่มีเป็นภาระ Perintah Tuhan bukan tidak berat. ทุกสิ่งที่พระองค์สอน Apa yang Tuhan ajarkan เราทำได้ kita bisa lakukan. ทุกสิ่งที่พระองค์สอน Apa yang Tuhan เรา ajarkan ทำได้ kita bisa เมื่อก่อน lakukan. เราอยู่ในศาสนาอื่น Dulu kita di agama lain หนักกว่าสิ่งที่พระเยซูสอน lebih berat dari yangเรา Tuhan ยังทำเลย kita masih วัน lakukan. นี้ Hari ini พระเยซูจะช่วยเรา Tuhan Yesus akan ผ่านจากพระ bantu. วิญญาณบริสุทธิ์ Lewat Roh เรา Kudus ทำทุกสิ่งได้ kita bisa melakukannya. และสำหรับคนที่เชื่อ Bagi yang percaya, สำหรับคนที่เชื่อ bagi yang percaya, คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง bagi yang percaya bahwa Yesus adalah anak Allah, คือคนที่ชนะโลก mereka lah yang menang atas dunia. พี่น้องครับ Saudara, คุณมองคนอื่นว่าเป็นคนชัยชนะ saudara melihat orang lain orang yang menang, แล้วคุณเป็นคนพ่ายแพ้ lalu saudara merasa diri saudara kalah. พี่น้องครับไม่ใช่ครับ Saudara bukan begitu, ไม่ใช่ bukan begitu. พระเยซูไม่โกหกคุณ Tuhan tidak berbohong. พระวจนะของพระเจ้าไม่โกหก Firman Tuhan tidak pernah berbohong. คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า Orang นั่นเอง yang percaya bahwa Tuhan Yesus adalah anak Allah, คือคนที่ชนะโลก itulah yang menang atas dunia. ท่านเป็นคนที่ชนะโลก Saudara adalah orang yang berkemenangan. แต่สำหรับคนที่ยังไม่เชื่อพระเยซู Tetapi yang belum percaya Tuhan Yesus, เปิดใจให้กับพระเยซู buka hati saudara. คุณจะเป็นคนที่ชนะ Maka saudara juga menang. คุณจะชนะปัญหาทุกสิ่ง Menang atas ชนะ masalah, ทุกคำสาปแช่ง menang atas segala kutukmu, ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง menang atas segala hal, ชนะความตาย menang atas maut, ชนะนรก menang atas คุ neraka, ณจะอยู่ในสวรรค์นี่แหละ dan akan tinggal คุณจะอยู่ในสวรรค์นี่แหละ surga selamanya อยู่กับพระเจ้า bersama Tuhan. ฮาเลลูยา Haleluya. ถ้าคุณยังไม่เชื่อพระเยซูเปิดใจ Kalau saudara belum percaya, buka hati saudara. ให้เราอธิษฐานด้วยกัน Mari kita sama-sama berdoa. พระบิดา Bapa di surga, ลูกๆอยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์ของเรา anak-anakmu di dalam hadirat พระองค์อยู่ Tuhan. ที่นี่ Tuhan engkau hadir di sini. วันนี้ Hari ini, ลูก anak-anakmu ๆเป็นผู้ชนะ adalah orang yang ชนะ menang, เหนือโลก berkemenangan atas dunia. โลกคือซาตาน Dunia adalah jahat ya คือ Tuhan. วิญญาณชั่ว Adalahคือ roh ความบาป jahat, และความ adalah ตาย dosa dan maut. คือปัญหาทุกสิ่ง Masalah semua โรคภัย masalah, และเจ็บทุกอย่าง segala sakit วัน penyakit นี้ลูก hari มี ini ชัยชนะ kami menang ya เห Tuhan. นือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด Menang atas segala เพราะเราเชื่อว่า karena kami พ percaya ระเยซูเป็นพระคริสต์ Tuhan Yesus engkau adalah พระเย Kristus. ซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า Yesus engkau adalah anak เย Allah. ซูผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กาง Engkau เขน telah mati di atas kayu salib. โลหิตของพระองค์ได้ชำระเรา Darahmu ให้สะอา telah ด menguduskan ได้ kami. ฟื้นขึ้นมาในความ Kami จากความตาย bangkit dari maut ในวันที่สาม pada hari และ ketiga. วันนี้ Dan hari พระ ini องค์ยังทรงพระชนม์อยู่ engkau masih hidup. วันนี้ Kemarin, วันนี้ hari ini, และสืบไป dan นี้ sampai พระ selamanya. เยซูยิ่งใหญ่ฮาเลลูยา Engkau เราเป็น dahsyat. พระเจ้าฮาเลลูยา Tuhan ya Tuhan. เราทั้งหลายจึงเป็นผู้ชนะโลก Sehingga kami menang atas dunia. สรรเสริญพระเยซู Kami menyembah Engkau. โอ้ฮาเลลูยา Haleluya. โอ้ราบาเชเคเรียบาชันดาลาบาลาบา Shalom. ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเสียงด้วยกันยกย่องพระเยซู Angkat suara kita. โอ้ในนามพระเยซูในนามพระเยซู Di dalam nama Tuhan ขอให้ Yesus. ความพ่ายแพ้ทั้งหมดหลุดออกไป Biarlah segala kekalahan keluar. ขอให้อำนาจของมารซาตานทุกสิ่ง Segala roh-roh jahat. ที่พยายามดึงล้างชีวิตของเรา Usaha menahan hidupmu. หลุดไปในนามพระเยซู Keluar dalam ให้ nama เรามีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง kami menang atas ชัยช segala นะ hal. เหนือหน้ามารซาตานทุกอย่าง Menang atas segala เดี๋ยว roh นี้ jahat. เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู Saat ini. เดี๋ยวนี้ในนามพระเยซู Dalam nama ขอพระองค์ Yesus. ทำกิจแต่ต้องชีวิตทุกคน Tuhan bekerja ผม atas อยากให้เราทุกคนยืนขึ้นกัน Saya ให้ mengajak พระเยซู kita semua bangkit ให้เราทุกคนยืนขึ้นด้วยกัน Mari kita semua bangkit berdiri saudara. ราบาเชเคเรียบา